Arrestado este residente de Cabaluay después atribuías entra droga na barangay de Putik, quien ta considera el 97 mga barangay na syudad como unfriendly zone acerca del droga prohibido. No hay man asiguna forma como drug pusher este 23 año de edad si Christian Fernando. Pero con nila pwede kuhin na akto tabi ni droga el mga barangay tanod de Putik. Alina un bilyaran na barangay Putik alas 3 pasada del ayer tarde. Asigon con el kapitan del Putik, quien presidente del Liga del mga barangay y chairman del Peace and Order del Ciudad, Consejal Jerry Perez. Este persona, conocida como Pusher Gale alina Costa Este, y ele asigun hindi tatolera con este klase de mal acto na su barangay. Si pwede nantes kuida aton mga barangay tanod pati si BOD ato na kina barangay de Putig, mo alegrean kita kay tayo man cooperative di aton mga vivientes de Putig. Na posesyon de este si Christopher, quien un laborer del un banso. Ya puede saka el sais mga sachet del aligaw shabu, quien te esconde na un container del un mint candy. Pero mas kincheni ebidensya ya puede saka con ele. Ele taniga siyempre con el sumal trabajo. Sa tao sa usa, sir. Okay, dito sa Arriba, sir. Anada. Mas kung sir, arriba. Onde arriba? Kodo. Recodo? Si. Kien na recodo? Taga, sir. Taga, sir, dalo, sir, pan. Ken, ken. Eddie, sir. Kala ka na bon, bon. Nada, sir. Kabarkada sa dito. Si. Ah, onde si sila? Taga, sir. Cuando llega el personaje del City Anti-Illegal Drugs Special Operations Task Force na lugar. Ya puede también sacar a su posición el un cellphone. Y cuando chequea si Perez con el inbox. Aquel mismo tiempo, manada gale el taman order con el shabu. Chenya ko nalikintan monitor kay tao sa liki mga muher para man penetrate daki nakanaton. Tas ele anay ko mo man girlfriend di suyo kabar tan hinahinay le takel na hindi man ki pwede silang sina kay tas sabi mat kita siyempre mas kiniskonde sila. Un buen ejemplo asigun el COSEA hacia el mga tanod de Putik para con el 97 mga barangay aquí na syudad de Zamboanga que debe el mga tanod sirbi como mga ojos del otoridad y sirbi como otoridad na di ila lugar. El suspect ahora detenido na celda del Zamboanga City Police Office este mga tiempo. Albert Luna, Dateline Zamboanga.